Bismillahir Rohmanir Rohim. Mui onorár sámne aijja Suratu Yunus onorár sámne mui boyan gorom. Ibáre Suratu Yunus kiyólla nam raikké? Yíanor nam rakónor wajá, eré mazé sura ibár mazé Yunusor nam aibó. Allah subhanahu wa taala ek ayator mazé Allaye hoódde, "Innalladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun." Hámaha ziínor fore tor Robor kalima sábet ói giyói, itará iman no aníbo. "Walaw ja'athum kullu ayatin hatta yarawul adhabal alim." Zodi tarár hañsé hár dolil aiyér de óito geleyó, tará iman no aníbo, yahá tak ke dukkór azab deké de foijjonto. "Falawla kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qawma Yunus." Eén honó koriya nái, ze koriyaye iman ainle imane faida diboré, zettór mazé azab dekíbo, illa Yunusor koum. Yunusor koum zettór mazé tará, lamma amanu, zettór mazé tará iman ainné, kashafna anhum azabal khizyi fil hayatid dunya, mui taráttun duniyawi zindigir mazé ze ekkán beizzotti azab asíl, híanoré mui dur gorí fellám. Wa matta'nahum ila hin. Mui ekkán taráre zomana foijjonto mui taráre cómoi diyum. Azab dekónor baade tará zettór mazé iman ainné, mui taráre cómoi diyum. Híanor wajá kiyólla taráre imane faida diré, híanor wajá yíanor boyanor mazé aibó. Ibá wajá tasmiya, Allaye ibáre Suratu Yunus nam raikké de, yíanor zoriya. Í Yunusor koume zettór mazé touba goijjíl, azab dekónor baade tarár dase ki, tarár toubare kobul goijjé yíanor karone. Ehón aiyó, añára ibá foitté, sura ibá foitté, onorá só, surar cúrur mazé Bismillahir Rohmanir Rohim. Allar nam loi mui foromor, beci rahámot wala ar beci rahámot goríyaiyó híbar nam loi. Ehón ibá foitté mui auzubillah no forom, Bismillahir Rohmanir Rohim foijjóm. Kiyá? Onorá foitté surar cúrur mazé Suratut Toubar elawa foitté surar cúrur mazé Bismillah leká asé. Ibár mazé auzubillah ibá leká nái, ibá Kuranor ayat no. Bolke Allah subhanahu wa taala zettór mazé Kuran ibá foribá, tuáñra horé Allar nam loi foró, eén hoóiye yíanollá. Kiyá Suratul Alaq onorá só, "Iqra bismi rabbikal-ladhi khalaq." Tui tor Robor nam loi horé for, zibáye baniyé, híbar nam loi tui for. Yáni Bismillahir Rohmanir Rohim keéngorí foijjóm añáráre cíkei di. Ibá bolke ibá Suratun Namlor uggúa ayat ibá. "Qalat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim." Zettór mazé Sulaimane Hudhud zibá faik, híbaye zettór mazé Malikatu Sabar kaháni deikké, tará cómsore sóida gorédde, híinor hálot. Ayat de asé Sulaimanore boyan goijjé, Sulaimane í hálot yíanoré jasai goríbolla, siníbolla bili ekkán siri loi asé híbare di faríye. Híyottór mazé zettór mazé Malikatu Sabare diyé goi, híyottór mazé híbaye ki hoór? Qalat, maiyafuaye hoódde, "Ya ayyuhal mala', ó sordar ókkol, inni ulqiya ilayya kitabun karim." Mor torof goré beci izzot wala kitab uggúa, yáni resala ekkán, siri ekkán goré di fara giyé. "Innahu min Sulaiman." Í siri yían goré Sulaimanottún di faríyé, Sulaimanor torofottún. "Wa innahu bismillahir rohmanir rohim." Híyanor mazé leká asé, cúruttú leikké de ki, "Bismillahir rohmanir rohim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin." Tóile honó siri lekíbar cómot mazé Bismillahir rohmanir rohim gorí lekón nan, yíano adabor bútottún. Tóile ki zillan surar cúrur mazé Bismillahir rohmanir rohim asé, illan honó siri lekíbar cómot mazé yó Bismillahir rohmanir rohim gorí de lekí adde. Bolke ibáre yó bodoli féille añárar decór mazé, zettór mazé añára siri lekítam, híyottór mazé 786. Bolke tará ekkán illot boyan goittó, ziyánor zoriya Kuranoré duniyattú mitháibolla ekkán program eriya. Horé ibá horé lekíba, ibá lekíle moto bout zagattú horé zaibo, ziyadde horé bout zone horé beizzoti gorít fare, siri híyanoré híyanolla bili horé tuáñra híbar zagar mazé í nombor iín lekó. Bolke ibá só zibá Malikatu Saba zibáre di farar, Ibá óilde eggúa kafer maiyafua. Íba kafer maiyafua hañsé di faredde, hér mazé kafer ibáye fari felaibo, eén di faribó. Yían no, bolke ki gorédde, hujjot kaim gorédde. Yíanor mazé añáráttu honó dora no foré, zettót mazé siri leikkúm, añára Bismillahir Rahmanir Rahim gorí edde siri leikkúm. Tarfore yíanor mazé leká accíl ki, "ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين." Tuáñra añár fore naformani no goijjó, tuáñra selendar ói edde beggún aáiyo dé añár hañsé. Tóile hér mazé lekíte Bismillahir Rahmanir Rahim, bolke ibá ki Suratun Namlor eggúa ayat óiba. Ehón zitará manúic ókkole Auzubillah de eggúa banaiyé, ibá óilde ki eggúa ayator híkka saiyé de tará banaiyé, lekin ayattún Auzubillah murad no, bolke híanor maana arek dillan. Onorá soón. Ibá óilde Suratun Namlor mazé eggúa ayat, "فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم." Zettót mazé tuñí fore Kuran foribá, Allar hañsé fana lo cóitanor rojimottún, laánot gorá giyé cóitanottún Allar hañsé fana lo. Yíanottún tará Auzubillah uggúa leikké, bolke yíanor maana ki hoódde onorá fúno. Esteazar maana ki? Allar hañsé fana lonor maana óilde ki, "إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون." Í cóitan itar sulta horé utarar fore no solibó, zitará Allar kitab ibár sáte iman ainné, Allaye ziddúr hoiyé, Robe ziddúr hoiyé, hídduror mazé tawakkul goijjé, hídduror mazé bos goijjé. Yáni Allaye ziddúr hoiyé, hídduror mazé mani loiyé, itarar fore cóitanor sulta no solibó, cóitan itará gumra gorí no faribó. Tóile maana ki? Esteazar maana, Allar sáte fana lonor maana, Allaye hoiyé híbar sáte híbare biccác gorí, híbaye ziddúr hoiyé hídduror fore tawakkul gorón. "إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون." Ekmattoro í cóitanor sulta har fore solibó hoibar né power, zitará Kuran ibáttu iman anottún firi zargói, aró Kuran ibár sáte córik gorí gorí maner. Oinno hotáre mile mile maner, itarar fore cóitanor sulta solibó, cóitanor power solibó, taráre ki gorí dibo? Cóitane gumra gorí dibo. Ehón Kuranor mazé, ehón ayat ibár mazé ki aiccé? "إنما سلطانه على الذين يتولونه." Yatawallaunar maana ki? Ehón añára Kuranor mazé temme tadabbur talac gorí sai, yatawallaunar maana dui maanar mazé aiccé. Ehón yíanor mazé onorá, ek maana óilde dustiyari, arek maana óilde ki firidon goi. Onorá só de nihi eggúa ayator mazé, Suratul Maidar ayator mazé, Allah subhanahu wa ta'ala ki, "وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين." Keéngorí goré toré hákem manibó, tarár hañsé Tourat asé, Tourator mazé Allar hókum moujud asé. Mani Tourator mazé Allar hókum moujud tákonor baujud yó, í ahle kitab híne hókum híanoré no maniyadde, onor hañsé yían hókum faisala loibolla aiccé dé. Keéngorí toré hákem manibó, ítarar hañsé Tourat asé, Tourator mazé Allar hókum moujud asé. Tóile báiyain ókkol onorá só, añára manúic ókkole Tourat ibá bodoli féille buli hoódde, Injiloré bodoli féille buli hoódde, duniyar mazé ekkán cóor caraba añáráre gorí diyé, bolke Allar kitab hín no bodole, Allah hínoré hefazot goijjé, bolke tará ziín bodoille, tará moloi ókkole ziín Tourator bodolar mazé hórkun kitab banaiyé, tará hínor mazé ki goijjé ré, taharif goijjé ré. Báiyain ókkol, de nihi añára moloi ókkole yó tafsir ókkolor mazé illan taharif goijjé. "وكيف يحكمونك وعندهم التوراة", keéngorí toré hákem manibó, tarár hañsé ki asé? Tourat asé, "فيها حكم الله", zeré mazé Allar hókum moujud asé. "ثم يتولون من بعد ذلك", firi horé yar baade tará firi zargói, yar mazé dustiyali maana lonnán ki noóibo? Sóhi noóibo. Kiyá? Firi Tourator mazé Allar hókum moujud tákonor baujud yó hían no maniyadde firi zargói ré. "وما أولئك بالمؤمنين", itará ki mumin no. Ziíne Tourator mazé Allar hókum moujud tákonor baade yó no maner, ín mumin no. Tóile yíanor mazé yó, "إنما سلطانه على الذين يتولونه", zitará Allar kitab ibá asé yar ufottí óiye dé ki, innahu, ki hoiyé, "إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا". Itarar fore Allar, mani cóitanor sulta utarar fore no solibó, zitará Allar kitab ibár sáte iman aner, iman aner, "وعلى ربهم يتوكلون", híbar ulta óilde ki, "إنما سلطانه على الذين يتولونه". Ekmattoro sulta solibóre har fore, zitará Kuran ibár sáte iman anottún firi zargói, "والذين هم به مشركون", aró híbar sáte córik gorí gorí maner, oinno hotáre mile mile adde maner. Ar uggwá ayator mazé onorá só, "كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون". Ítara Yohúdi ókkolor hásilot batadde Allah subhanahu wa taala, ítara munkar, ze munkar ham goittó, tará híinottú no rukító, tará ki لبئس ما كانوا يفعلون, tará ziín goré yián óilde bicí bura ham, كانوا لا يتناهون عن منكر، ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. Ítara bútottún aksar maincóre tui dekódde ki, tará, ze tará kafer híinore dustó banai lodde híinnan dekíbe tui. Mane ziíne kufuri gorédde híinore dustó banai lodde híinnan dekíbe tui. Yián emme dusti al, yián emme firidanor maana no. Tóile dui maana emme aiccé. لبئس ما قدمت لهم أنفسهم, tarár nofse tarálla ziyán mukaddam gorér, tará yiánore firi diyadde, yián óilde ki bicí bura. أن سخط الله عليهم, Allah ítarar fore ki naraz, وفي العذاب هم خالدون, azab emme de hámica hámica tákibo. Zilla onora ayat emme de fúinno, í kitab ibár sáte iman ainní roito gele, í kitab emme de ziddur hoiye hiddur emme de añára bos goijjí roito gele, cóitanor sulta no solibo. Ibá Allaye hoódde, ehón cóitane ki hoór onora fúno. Allar Kuran emme de Allaye hítar hotá aner, قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. Ó Allah, more zar karone hoóre tui gumra goijjós, ei Adamore sóida no gorónor karone, mani no lonor karone, zorur bizzurur tarálla buli zomin emme zeto kessú asé, mi inore cúndor gorí dim, tará beggúnore mi gumra gorí felim. إلا عبادك منهم المخلصين, mogor tará bútottún ziín Allar kitabore háles gorí lor, mi inor hoóre gumra gorí no farim. Cóitane hoódde ki, Allar kitab ibáre zítara háles gorí loibo, mi inore gumra gorí no farim. قال هذا صراط علي مستقيم. Híyottu emme de Allaye hoódde, ibá óilde, í Kuran ibá óilde ki, añár foijjonto foóñsonor sida rasta ibá. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. Hámaha añár banda ziín asé, iín tolla buli hítarar fore honó sulta no solibo. Cóitanore hoódde, añár banda ziín asé, añár kitabore zítara háles gorí loibo, Allaye hoódde ki, hítarar fore tor sulta no solibo, إلا من اتبعك من الغاوين, mogor zítara tor etteba goribo, gumra ókkol, iínor fore tor ki solibo, sulta solibo re, pawar solibo re. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. Ítara beggúnor mowed óilde, wada óilde ki jahannam. Añí jahannamot dim beggúnore. لها سبعة أبواب, tarálla buli í jahannam híyanolla buli háttán doroza tákibo. لكل باب منهم جزء مقسوم. Ítara bútottún hár dorozattún ekkán ekkán toksim goijjá manúic ókkol, mane horukkún horukkún toksim goijjá manúic ókkol, borat goijjá manúic ókkol doroza híinottú ki hár dorozattú golibo goi. Í uggúa ayat Suratul Hijr or maze, ar uggúa ayat Suratus Sad or maze ki hoór, قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Tor izzotor kosom hái de, cóitane hoódde, tor izzotor kosom hái de, hoódde, zorur bizzurur añí beggúnore gumra gorí fellum, إلا عبادك منهم المخلصين, mogor tor banda hítara bútottún ziín háles banda asé, Allar kitabore háles gorí lor, mi inore gumra gorí no farim. قال, híyottu emme de Allaye hoó, فالحق والحق أقول, hók hotá óilde mi ziyán hoómar, لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. Zorur bizzurur jahannamore tui loi, ar tor zítara etteba goribo, ítara bútottún beggún loi añí jahannamore ki goijjum? Añí fura goijjum. Tóile bái, enókkol Allah subhanahu wa taala añáráre Allar kitab ibár maze ki gorédde, boyan gorédde ki, í Kuran ibáre añára zodi se háles hísabe loiyé roito gele, honó cis milawot no goríyadde. Kiyólla Allar nobir hañsé ziyóttu maze ibá kitab aiccé, híba honó cisore híba milawot no goré, cúde ziddúr asé iddúr foóñsai diyé. Añáráttu ki Kuranor maze honó cisore milawot gorón sára, Allar kitabor maze ziddúr asé iddúr óile foóñsai don. Ehón di tafasir ókkol duniyar maze noille, iín óille beggún banawoti tafasir ókkol. Kiyá? Onora hás gorí Saudi Arabor ekkán mesal onora fúno. Ere maze Urdu zubanor maze uggúa yar agottún Shabbir Ahmod Usmanir tafsir uggúa Rabetar Alemi Islamir maiddome ítara ki goijjé, uggúa tafsir bair goijjé, zibá Urdur maze jami mane ki masajid ókkolor maze, maktabat ókkolor maze ítara híbare zate ki goijjé, touzi goijjé. Zettót maze salafi ókkolor tasallut aiccé, híyottót maze Kuran híbattún 180 gán zagar maze golot bair goijjé, golot bair gorí de híbare makateb ókkolottún niyeli niyeli híbare zate ki zolaiyé. Ehón areggúa tafsir ainné zibáre Ahmad Junagari, Muhammad Junagari buli hoóidde, híbar tafsir uggúa duniyar maze cáye goijjé ehón. Onora só, tafsir iín óilde beggún Hanefir tafsir Hanefiye leikké, Cáfir tafsir Cáfiye leikké, Malikir tafsir Malikiye leikké, iín honó nobir zomanar maze no accíl, bolke Kuran ibá óilde ki mufassar, ibá óilde ki tafsir goijjé Allar torfóttun aiccé. Onora añárattún cúde ki gorá foredde, ayat hínore mile mile, tafsir hínore dur yadde, mani Kuranor bútottu niyeli yadde, ibare ki gora foredde, mani lowa foredde. Ehón iba honó tofsilor zorurot nái. Bolke Allar nobir hañsé iba zettót Kuran aiccé, bolke híba aidde koumor hañsé foóñse diye, koumor hañsé foóñse donor baade horukkun maincé dairek iman ani félile, híinore muminin buli hoódde Allah subhanahu wa taala, híinore jonnotor bacárot de, ziíne no mane, híinore kaferor ki goijjé, híinore asé waid zaniye. Ar zitara gale hoóiye añára mani buli hoóiye, lekin hítara mainte ar kissú mainné, iínore munafikin buli hoó, iínore asé fid darkil asfalin buli hoódde, híinore waid zanai diye. Allah subhanahu wa taala ayat igínore buzíyadde añára, iínor sáte añára, onora cúde iddurume bos no goijjó, onora Kuranor mazé nize yó só, híinor mazé tadabbur talac goró, tar yadde onora yó tahakik gorí bari acá gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.